minum dulu sayang. Nanti kalau mobil kok malah gede nih, berisam gini ya. Sini minum sini dulu. Ayo dilanjut, minum dulu tapi ya. Harus kakak, pengen kena banget. Dari itu. Putarin jelas dulu kok sama mama lo. Ya, tak bareng ya. Ayo minum dulu. Ya dari sini aja. Minum dulu. Semangat. Bentar ya.